Eigenlijk Sint Maarten ta ta di dos biahe. Nos a bai un biaha kaba na Boneiru aña pasá. Anto ta tin otro hende bai, pero aña aki mi a wòrdu invitá atrobe. Anto gobièrnu hulandes ta paga pa mi bai tur dos biaha. Anto mi expensenan a wòrdu pagá dor di Den Haag. Anto nos a bai aña pasá ta un tiki ménos hende, e biaha aki ta mas ku dòbel. Anto loke a bai bon ta ku nan a no awant'é solamente den e islanan, e seis islanan, i Hulanda ta tei tambe, pero Tok tin sierto islanan ku no ta kai den Reino ku si tin hende di ekspertisio ku nan a trese tambe pa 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 duna nan apoyo na e otro islanan. Ku nan eksperensianan ta un señora ku a papia di malesa, di mata e kon pa kombatié. Tabatin un otro señora ku a bini di Dominica ku ta hende spesialisá den kuenta di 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 leeftijd. Lanta schichtenan ki koni y cooperativonan pa e de area ey di Dominica, Martinique. Anto ya nos ta hopi contento dor cu Hadicurari tine bon. Nos tine na orde mene cu e mester ta. Anto as nos haya chance di duna nos como ta bisa nos con nos tine, con nos ta run, con nos ta haci nos informacionnan, con nos ta haci nos econan financieramente. Paso tin otro islanan cu a bin nobo nan no tine. Pero anos tin e iha di Coralie ta un di fundashonnan di kere mas stabil di e seis islanan hulandes. Ke men bo por bisa un tiki finansieramente i bon organisá. Dia diesinku di ougùstus nos a haya tremendo koperashon, tin tremendo koperashon entre Wine and Dine ku Hadicurari. Nos ta bai nos ta bai pone e tereno ku tin ku tin pariba di Sarrakita Beach den area nei. Ku e hendenan di para outo i a banda, anto e bus di Kuku Kunuku ta bai trese hendenan. Es restaurantnan kinan ta bai pone nan nan chefnan pa hasi e fish and fries, piská batata, e por ta piská chikito, e por ta mulato, loke ta drenta e ora ei, nan tin mand'é kandela tambe. Anto ta bai tin tres piskadó ku semper nos ta honra o rekonosé nan. Biaha aki ta bai ta Ido Kelly. Milton Tromp y Claudio Cadochi Wolff. Di ke tur hende konosé nan, tur hende deskonosí na Aruba. De tres persona ta wòrdu rekonosí e biaha aki nan pa Sentro di Peska di Curari. I si augustus ki ora ta kuminsá? No, ta kuminsá e trempan kaba ke men pa públiko e lo ta diesunora en adelante, pero pa e piskadónan kaba, Sinku ora mainta kaba? Si, normalmente nos ta hasi un breakfast aki bou nan. Na Hadicurari pa e tur e piskadónan. Anto ora ku nan kaba di kome ora nan por nan por sali pa subi lamá. Nos ta bezig pasobra bo mester ta un un dia di e piskadó tambe. Anto nos ta pensa di por ta hasi ora un tiki mas kortiko pa nan drenta mas trempan, tiki mas trempan dor di ku e e tempu pa bai lago ta limitá. Anto e idea ta pa e piskadónan gosa di nan dia tambe. Bo mester nan dame ke balia, nan dame ke pasa ku nan famia kanti awa. Anto nos ta pensando pa hala por ta un ora mas trempan, e ora pa e e entrada, ya nan tin at least tres ora ku nan por gosa ku nan famia riba beach. Esei ta e intenshonnan.